Assalamualaikum. On mic tuh, enggak mic sana on. Kalau off kamera. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil kitabil aziz bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang berbahagia lagi yang berusaha ketua kampung kita merangkap pengurusi Haji Raudhah Kampung Bandulan, saudara sahabat saya itu saudara Wahid bin Jati, dan seluruh ahli jatuhan kuasa Haji Raudhah Kampung Bandulan, dan juga yang berusaha saudara Abdul Rahim bin Abdul Rahim selaku pengurusi JPKK Kampung Bandulan serta ahli jatuhan kuasanya, dan tidak lupa juga Al-Fadil Ustaz Imam Idham Awas, dan juga Imam Wajid, dan mantan kita punya ketua masyarakat Adun Kerambunai, dan juga mantan ketua kampung kita, juga mantan MPK Kampung Bandulan, dan juga semua ahli jatuhan kuasa Aki Arti, jiran wanita, jiran muda, jiran warga emas, dan tuan-tuan perhadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidak lupa juga pula kita punya pegawai keselamatan yang ada bersama kita pada malam ini untuk turut serta di samping memastikan tuan-tuan dan perempuan sentiasa pakai ataupun sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. Dan insya Allah pada 1 hari bulan April barulah mungkin kita sembahyang, dan sembahyang seperti itu sembahyang rapat-rapat insya Allah, mudah-mudahan. Terlebih dahulu mari kita panjat kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada malam ini dapat kita sama-sama hadir di masjid ini untuk tujuan kita sama-sama mendengar satu amanat yang diberikan kepada saya, itu satu ceramah yang bertajuk persediaan ataupun persiapan di ambang Ramadan. Dan kita tidak juga lupa berselawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi dan Rasul yang terakhir diutuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan risalah Allah ataupun dastur Allah ataupun peraturan-peraturan Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas muka bumi ini. Moga-moga kita menjadi umat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat sama-sama melaksanakan dan meneruskan amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan moga kita termasuk ummahnya yang mendapat recommendation ataupun syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke surga nanti insyaallah. Tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi sekalian, kalau kita memperkatakan persediaan di ambang Ramadan ini, perkara-perkara yang amat penting yang kita laksanakan ialah yang pertama, yaitu persediaan kita dalam kita mempunyai ilmu pengetahuan yang berkait dengan ibadah puasa. Jadi yang pertama sekali adanya ilmu pengetahuan kita berhubung dengan ibadah puasa. Yang itu secara ringkasnya merangkumi pengertian ibadah puasa, orang yang wajib berpuasa, amalan-amalan di sepanjang bulan Ramadan, termasuklah amalan sembahyang sunat tarawih dan witir dan membaca Al-Quran, ataupun kelebihan di bulan Ramadan, dan juga kelebihan yang merangkumi yaitu turunnya Al-Quran dan Lailatul Qadar, dan banyak lagi ilmu-ilmu yang bersangkut paut dengan bulan Ramadan ataupun bulan ibadah puasa. Maka para hadirin sekalian, sepatut itulah yang kita bersiap ketika ini.
Sebab nanti dengan kita mengetahui syarat-syarat beribadah ataupun ilmu ibadah Ramadan puasa ini akan menentukan lulusnya atau tidak kita dalam melaksanakan ibadah puasa ini. Atau secara ringkas. Yang kedua ialah tentunya kesehatan tubuh badan kita. Jadi dari 3 bulan yang lalu, 1 bulan yang lalu, sepatutnya kita pun sendiri bersedia untuk memelihara kesehatan kita. Moga-moga dalam menjalankan ibadah puasa ini kita berkeadaan sehat tubuh badan. Ya. Dan tidak juga kita lupakan perkara-perkara yang membatalkan ibadah puasa. Satu lagi membatalkan pahala ibadah puasa. Membatalkan ibadah puasa ini lain, membatalkan ibadah puasa lain. Membatalkan ibadah puasa itu kita tahulah kan. Apa yang kalau kita melanggar apa yang membatalkan puasa, tak sah kita punya puasa. Tapi yang membatalkan pahala puasa ini sah kita punya puasa, tapi tidaklah pahala kita. Seperti yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang maksud dalam bahasa Melayu, ramai yang menjalankan ibadah puasa tetapi tidak apa-apa yang mereka mendapat, hanyalah lapar dahaga. Jadi saya ulangi sekali lagi, itulah persiapan kita dalam menghadapi ibadah puasa. Jadi kita belum terlambat lagi. Ada lagi 2-3 hari ya. Jadi rajin-rajinlah mulang kaji pelajaran yang berhubungan dengan ibadah puasa. Moga-moga dengan itu kita dapat menjalankan ibadah puasa itu menurut yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga yang berkait rapat dengan ilmu ibadah puasa ialah yang amat penting ialah apa sebab sebenarnya Allah Subhanahu wa taala wajibkan kita berpuasa di bulan Ramadan. Sekali dalam setahun, 30 hari. Apa matlamat, apa objektifnya? Yang kita berlapar 1 hari ya. Dan sebelum itu pula, iluk juga kita ulang kaji tentang pengertian ibadah puasa. Apakah arti ibadah puasa di segi perkataan ataupun secara umum? Jadi maksud puasa di dalam perkataan ataupun pengertian umum ialah menahan diri dari membuat sesuatu perkara. Kita tahan diri kita membuat suatu perkara. Diam, ya begitulah. Itu pengertian secara umum. Tapi pengertian puasa di sudut syariat ialah menahan diri daripada makan dan minum bermula daripada terbitnya matahari ataupun sebelum terbitnya matahari waktu subuh dan berakhir pada terbenamnya matahari yaitu maghrib. Itu di segi syariat ya. Kita berbalik kepada tadi. Tujuan apa sebenarnya kita berpuasa? Maka jawapan ini Allah Subhanahu wa taala telah perjelaskan di dalam Al-Qur'an yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa di bulan Ramadan seperti mana yang telah diwajibkan ke atas umat-umat yang sebelum kamu. Kenapa? Allah jawab la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan, moga-moga kamu menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari sini jelaslah bahwa tujuan kita berpuasa ialah mudah-mudahan kita menjadi orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita dah berpuasa menjalankan ibadah seperti sholat dan sebagainya. Tujuannya juga adalah kita jadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak juga kita jadi orang bertakwa. Jadi Allah bagi lagilah peluang dalam setahun, satu ujian 30 hari di bulan Ramadan untuk menguji kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala di sudut ibadah puasa. Mudah-mudahan kalau kita lulus ujian tersebut, peperiksaan tersebut, dapatlah kita anugerah pangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala yang dinamakan anugerah pangkat
takwa. Jadi kalau kita umpamakan di dunia ini, di mana-mana jabatan pun ada anugerah kecemerlangan. Kecemerlangan perkhidmatan setiap tahun. Begitu juga pelajar-pelajar di sekolah-sekolah. Ada juga anugerah-anugerah kepada pelajar yang cemerlang setiap tahun. Maka Allah Subhanahu wa taala juga pun ada ujiannya untuk memberi pangkat anugerah kepada mereka yang lulus dalam ujian yang dinamakan ibadah puasa dibela di bulan Ramadan selama 30 hari. Di 1 Syawal kita diharamkan berpuasa. Apa saja bentuk puasa kita diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena di 1 Syawal itu seolah-olah hari itu dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberi anugerah kepada hamba-hambanya yang berjaya dalam ibadah puasa, untuk hati dipilih untuk memberi penganugerahan sifat takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah tak sedialah pantas, macam kita manusia ada pantasnya dalam ramai kan untuk memberi anugerah pangkat dan sebagainya. Tetapi itulah Allah pilih 1 Syawal untuk memberi penganugerahan untuk kepada mereka yang telah berjaya di bulan menjalankan ibadah puasa untuk mendapat anugerah sifat takwa. Jadi kenapa sifat takwa itu, kenapa diwajibkan kita berpuasa untuk menjadikan orang bertakwa? Maka yang penting sekali inilah yang takwa, yang matlamat kita. Apakah takwa itu? Apa maksud takwa? Apa kelebihan-kelebihan Allah bagi kepada orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala? Maka pengertian bertakwa ini, kalau pihak lelaki setiap kali Jumat diberi peringatan di dalam khutbah Jumat, yang mana ahli khatib mengatakan dalam khutbahnya yang berbunyi kurang beginilah: wahai umat Islam, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Itulah pengertian yang bertakwa. Ada orang mengatakan bila beribadah, dia ini bertakwa sudah orang ini. Itu bukan orang bertakwa, baru abid. Ada orang keluar sini berceramah, berdakwah, hebat nih orang bertakwa. Belum lagi dia bertakwa, itu orang dai. Ada orang Islam yang dermawan, sedekah sana, sedekah sini, dia kata, ini orang bertakwa ini. Belum lagi bertakwa, dia itu baru dipanggil orang apa? Orang dermawan, yang mau disedekahkan dan sebagainya. Bagi orang yang bertakwa, dia mempunyai sifat-sifat yang demikian, ya. Oke. Jadi yang saya fokuskan di sini, selain daripada persediaan kita berpuasa tadi yang amat penting, agar kita menjadi orang mendapat sifat takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka yang kita penting sekali perjelaskan di sini ialah siapa dia yang bertakwa dan apa kelebihan-kelebihan orang yang bertakwa. Agar nanti kalau kita sifatkan kelebihan-kelebihan orang bertakwa ini adalah semangat kita untuk menjalankan ibadah puasa. Jadi di antara kelebihan-kelebihan berpuasa ini yang diterangkan dalam Al-Quran, antaranya ialah orang-orang yang bertakwa ini pasti dia mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, wallahu waliyul muttaqin. Allah itu adalah pembantu penolong kepada orang-orang yang bertakwa. Yang kedua, Allah permudahkan segala urusan hidupnya. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, "Wa may yattaqillaha yaj'alhu min amri yusra." Siapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan permudahkan segala urusan hidupnya. Itu janji Allah Subhanahu wa taala. Inilah kelebihan orang-orang yang bertakwa ini. Allah berfirman lagi dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wa may yattaqilla yaj'alhu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Sesiapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan keluarkan dari segala bentuk kesusahan, kepayahan, kesusahan.
Dan Allah bagi rizki itu datang yang tidak disangka. Ini ayat yang digantung di kebanyakan orang. Apa ayat yang mendatangkan rizki. Nah, jadi itu janji Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau naik tadi keluarkan dari kesusahan dan mendapat rezeki yang kita tidak sangka-sangka dari mana rezeki itu datang. Kita mesti bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang yang bertakwa ini juga Allah akan bagi ilmu yang bermacam-macam kepakaran, ilmu pengetahuan. Wattaqullah ya'alimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, Allah akan mengajar kamu ilmu pengetahuan. Jadi kalau kita tengok dalam kehidupan manusia ini yang pentinglah mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dipermudahkan segala urusan hidupnya, dikeluarkan daripada segala kesusahan hidup dan mendapat rezeki, limpahan rezeki yang kita tidak sangka-sangka. Usaha sedikit tapi banyak untung. Contohnya, ya, yang kita tidak jangka-jangka, yang kita tidak sangka-sangka. Dan juga kalau mau ilmu kemahiran di dunia ataupun agama, maka orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dah lengkap tuan-tuan sekalian. Maka untuk mencapaikan itu, maka marilah kita benar-benar menjalankan ibadah puasa kita mengikut syarat-syaratnya agar kita lulus dalam ujian ibadah puasa 1 bulan ini dan mendapatkan kita anugerah pangkat takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Oke. Itu pemberian ataupun kebaikan ataupun kelebihan orang-orang yang mencapai sifat takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana kita mengenal orang-orang yang bertakwa ini? Sama ada diri kita ataupun orang lain. Ini penting juga nih. Kan? Apa sifatnya jadi bertakwa dia? Apa amalan dia? Apa yang ada pada diri dia ini? Jadi antaranya sifat-sifat orang yang muttaqin yang bertakwa ini, yang pertama ialah seronok dia mengerjakan sholat, seronok dia mengerjakan sembahyang, seronok dia mengerjakan sholat. Kita tonton seronok ke bersembahyangnya. Kita ini mujahadah ini lawan-lawan lagi, apalagi kalau waktu subuh. Kan? Tapi dia ni seronok. Semacam kita mendengar satu lagu yang kita seronok. Orang bising pun kita marah. Kita dikacau pun kita marah. Maka orang yang seronok solat ini adalah kategori orang yang khusyuk dalam sembahyang. Kita ringkas tuan-tuan sekalian. Masa tidak mengizinkan. Yang kedua ialah mencintai Allah melebihi daripada yang lain. Mencintai Allah melebihi daripada yang lain. Kalau tuan-tuan yang pandai satu cinta kepada seorang wanita, kalau wanita pandai mabuk cinta dengan seorang taruna, woi, hebat. Sebut saja nama dia, tahu bayang kita wajahnya. Kalau kita ada janji perjumpaan di Manggatal, dalam pukul 8 pagi, dia pukul 7 pagi lagi sudah sampai di sana. Tidak nampak dia punya kekasih, mana dia nih, risau dia. Jam 7 tak sampai, alamak mana dia ni. Dengan pakaian yang cantik, dengan yang lawa. Di sekitar dia tidak peduli itu. Oi Rahimi, dia bilang, dia tidak dengar orang itu dia panggil. Sebab dia mabuk cinta dengan kekasihnya. Maka sama gitulah kurang lebih kita cinta. Lebih dari itu lagi kita kalau kita mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Orang panggil Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terbayang keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Lupa yang lain. Kenapa? Karena dia mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada panggilan membaca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebelum azan kalau yang kerja itu, orang yang tidak kerja itu sudah dia sedia sembahyang. Kalau dia masjid sudah disampaikan masjid. Kenapa? Karena dia berjumpa kekasihnya, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah kita sampai begitu tuan-tuan sekalian? Kalau kita sampailah begitu adalah ciri-ciri takwa dalam diri kita. Sifat-sifat yang bertakwa ini lagi ialah hatinya suci daripada sifat-sifat mazmumah.
hatinya bersih daripada sifat-sifat mazmumah. Apa dia sifat-sifat mazmumah? Sombong, riya, takabur, pengumpat, hasad, dengki, jahat sangka, bakhil, apalagi pengumpat, pemfitnah. Bagi orang yang bertakwa itu sudah tiada. Yang ada ridho, sabar, pemurah, berkasih sayang sama orang Islam. Dan dia merasa dirinya hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia merasa dirinya hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, dia sentiasa merasa dirinya diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itu dia hati-hati untuk membuat satu perkara, takut-takut apa yang dia buat itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Berhati-hati dia di mana saja berada, karena dia merasakan dirinya dipantau. Dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, karena dia menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang disuruh Allah Subhanahu wa taala itulah dia buat. Macamlah kita menjadi hamba kepada seorang raja, beranikah kita untuk melakukan perkara walaupun dia tidak nampak? Tak berani kita, apalagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan syariat Allah Subhanahu wa taala ataupun hukum Allah yang 5 itulah penyuluh hidupnya. Artinya apa saja yang dia buat, dia dahului suluh dengan peraturan Allah Subhanahu wa taala. Ya ayuhal, apa firman Allah Subhanahu wa taala? Yang ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah, wahai orang yang beriman, masuklah kamu Islam secara keseluruhan. Masuk Islam berarti mengerjakan Islam, mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala itu 100%. Jadi dia yang 5 tadi syariat Allah itu 5, yang wajib, yang haram, yang sunat, yang makruh, yang harus. Jadi sebelum dia makan dia suruh dengan ini dulu. Sebelum dia pakai pakaian dia suruh ini dulu. Bergaul, bercakap, adakah ini wajib, adakah ini jatuh haram, adakah jatuh sunat, makruh, harus. Secara otomatis dia teringat demikian. Jadi kalau begitulah hidup dia, maka dia sentiasa mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan hidupnya adalah mengikut jadwal Allah Subhanahu wa taala, ataupun istilah lain di dalam jagaan Allah Subhanahu wa taala, dalam keselamatan Allah Subhanahu wa taala, dalam peraturan Allah Subhanahu wa taala, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitulah hidupnya. Adapun datang perkara-perkara yang terbaik itu hanya ujian untuk mempertingkatkan lagi ketakwaannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Datanglah Covid umpamanya, COVID-19. Dia tidak mengeluh dan dia tidak takut, melainkan Allah Subhanahu wa taala di samping dia berusaha dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya ialah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, ciri-cirinya ialah rindu pada mati, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rindu pada mati. Kita ini takut mati. Karena dengan meninggal dunia lah dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi seolah-olah dia rindu pada mati karena ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kita ini tuan-tuan sekalian takut mati. Ada kawan-kawan kita meninggal pun kadang-kadang kita takut. Padahal waktu hidup kita sama-sama bermain dengan dia. Kita sama-sama makan dengan dia, kita sama kupi-kupi dengan dia. Bila dia meninggal, kita pun takut. Ada begitu kan? Jadi mereka ini rindu pada mati. Dan ciri-ciri orang bertakwa ini lagi ialah dia sentiasa menitis air mata mengenangkan nasibnya di akhirat. Ya Allah, ya Tuhanku, kalau saya meninggal dunia pada ketika ini, apakah saya ahli surga ataupun happy neraka? Ya Allah, ya Tuhanku, begitu. Sentiasa menitiskan air mata di waktu-waktu malam, di seorang-seorang diri. Kita ini tetap pernah menitis air mata, menangis, mengenangkan nasib kita di akhirat, mengenangkan keluarga kita nasib mereka di akhirat, mengenangkan umat kita nasib di akhirat. Tapi kalau kehilangan harta yang dia cintai, menangis kita tuan-tuan sekalian.
Kalau meninggallah dunia kita punya orang yang kita kasih, menangis kita. Tapi dengan Allah Subhanahu wa taala jarang-jarang kita menangis dia karena mengenangkan nasib kita di akhirat terutamanya. Seterusnya para hadirin sekalian, sifat-sifat orang yang mendapat taqwa di sisi Allah Subhanahu wa taala ini ialah rumahnya seumpama masjid. Macam ni lah. Tiadalah patung-patung di sana tergantung. Tiadalah perhiasan-perhiasan yang melampau-lampau. Tiada. Kita masuk di rumah dia, tenang pikiran kita. Macamlah kita masuk di masjid, hilang kita punya masalah hidup seketika. Dan orang-orang yang bertakwa ini pun begitu juga. Kalau kita berjumpa dengan dia, hilang kita punya masalah. Begitu keberkatan yang ada pada dia. Dan sifat yang bertakwa ini tuan-tuan sekalian, dia mendapat ilmu laduni. Ilmu laduni artinya ramalan-ramalannya tepat. Yang tidak pada orang lain. Dia datang satu orang, dia nampak itu orang, dia dapat penyakit sumbung ini. Dia boleh nampak perangai kita. Sebab itu ilmu tarikat ini dia wujudkan pengobat hati ini adalah wirid zikir 1000 kali, 2000 kali, 3000 kali kan begitu untuk menyuci hatinya. Ya. Dan hatinya kalau yang lelaki lah sentiasa terpaut kepada rumah Allah, masjid Allah. Sebab itu mereka ini kalau tiada masalah yang menghalang syariat, kalau sembahyang di 5 waktu, situlah dia berjamaah di masjid. Terpaut dengan masjid. Minta maaf, minta ampun. Ada yang lebih terpaut dengan karaoke pun ada, masya Allah. Terpaut dengan perkara-perkara yang tidak bagus, tapi dia ni hatinya sentiasa terpaut kepada rumah Allah, yaitu masjid Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah sedikit ataupun sebahagian daripada tanda-tanda orang yang mendapat taqwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan satu lagi ialah orang yang mendapat sifat ciri-ciri mendapat taqwa di sisi Allah Subhanahu wa taala ini, dia cinta, berkasih sayang sama muslim tapi tegas terhadap musuh-musuhnya. Dia sesama orang Islam, dia mencintai. Kalau mereka ada, mereka hidup berkasih sayang, tolong menolong, bantu membantu, hidup aman damai. Ada perasaan yang sayang kepada yang lain, yang orang Islam sama orang Islam. Bukan sayang atas nama bangsa, bukan sayang atas nama perkara ada kepentingan, tetapi atas nama Islam, atas nama agama Islam. Tetapi dengan musuh-musuh Islam, ya amat tegas. Jadi jangan pula yang kita ini dengan orang Islam kita bermusuh, tapi dengan yang bukan Islam, dialah kawan kita. Yang sama Islam, sesama Islam fitnah mempitra di antara satu sama lain. Ini minta maaf, minta ampun. Bukan lagi nanti pergi di sana. Minta maaf, minta ampun. Ini bangsa ini. Apalah kamu ini? Jangan tolong dia begitu, sampai begitu. Tetapi kita umat Islam, asal orang Islam, itulah kita punya saudara. Innamal mu'minu ikhwatun. Sesungguhnya orang Islam itu bersaudara sesama mereka. Tak tergama kita menghina mereka, tak tergama kita membantu mereka dalam kesusahan. Tetapi malangnya ada juga zaman-zaman ini orang Islam fitnah mempitra di antara mereka, bermusuh-musuhan di antara mereka. Tetapi kalau musuh dia, situlah dia pula boleh bergaul, boleh membuat sesuatu yang kepentingan, ada sudut satu kepentingan lah, ya. Jadi kalau kita melihat orang-orang itu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dari segi perhubungan, dari segi kasih sayang, kita lihat macam mana kalau berjumpa dengan sesama umat Islam. Jadi tuan-tuan dan puan dikasih sekalian, maka begitulah tujuan kita berpuasa di bulan Ramadan yang tidak lama lagi ini, yaitu kita mudah-mudahan kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk penutup ceramah kita yang pendek, yang ringkas ini, maka persediaan kita sekarang ialah mestilah kita ada ilmu tentang ibadah
puasa. Kalau siapa yang lupa tentang perkara-perkara yang berkait dengan puasa, sekarang senang di dalam ini, tengok sini di dalam dalam handphone kita ini. Cari saja ibadah puasa, kelebihan-kelebihan berpuasa, kan ada di sini. Tidak lagi payah kita cari-cari buku, kan ada sudah di sini. Jadi kita gunakanlah ini sebagai kemudahan kita untuk menuntut ilmu, ya. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita menjalankan ibadah puasa ini dan kita isilah sama yang bulan puasa dengan ibadah-ibadah yang lain. Moga-moga kita benar-benar mendapat anugerah sifat taqwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan ada taqwanya inilah kita jaminan mendapat kasih sayang, rahmat, berkat, ridha Allah di dunia ini lagi. Maka akan hidup lagi di dunia ini dengan rasa bahagia, ya, sebelum kita mendapat sejahtera di akhirat. Itu satu lagi ciri-ciri orang bertakwa itu, minta maaf yang terlupa tadi, ialah hatinya tenang, hidupnya tenteram, hatinya tidak boleh ubah dengan keadaan yang ada, hatinya tetap tenteram walaupun di mana dia berada. Kalau dia seorang yang banyak harta, maka dia dermawan, sedekah sini-sini dengan niat untuk sedekah kepada memberi petunjuk kepada orang yang lain, yaitu hartanya bukan di hati, ya. Kalau harta di hati, susah itu jadi kita bakhil dengan harta kita, harta itu dalam hati kita. Tapi mereka ini ialah harta itu Allah Subhanahu wa taala punya. Itu hak orang lain dia akan bagi. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, begitulah ceramah saya yang tidak ketentuan ini, ya, tidak tersusun. Tapi moga-moga yang penting ialah kita dapat mengambil manfaat daripadanya, dan yang amat penting dari ialah menyadarkan diri kita amat penting kita untuk menjalankan ibadah di bulan puasa. Dan jadi kita jadikanlah bulan Ramadan inilah pesta beribadah insyaallah. Jadi yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang tidak baik itu daripada kelemahan diri saya sendiri. Dan insyaallah nanti di sepanjang bulan puasa ini Ustaz Idham, imam kita di sini, dan siapa nanti yang akan dijadwalkan iluk juga kita adakan ciri yang memberi taklimat sedikit berhubung dengan kelebihan-kelebihan di dalam puasa, ataupun apa saja ilmu yang penting di sepanjang bulan Ramadan inilah, kan dalam masa 15 menit kah begitu. Dengan adanya penjelasan yang sedemikian, maka kita dapat menjalani ibadah puasa ini dengan mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Sekian dari saya, ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, terima kasih.